carry are this sort of pile. Mae gan Partneriaeth Tirwedd y Carneddau llawer o brosiectau. Rhei sydd yn ffocysu ar mudiad, rhei cadwraeth, rhei treftadaeth. Ond un sbesial iawn ydy'r prosiect clirio eithin. Nid yn unig mae'r prosiect yma yn rhoi y cyfle i llawer o partneriaid ni ddod at ei gilydd i gweithio ochr yn ochr, ond mae'n hefyd yn rhoi y cyfle i pobl o'r cymunedau o amgylch y Carneddau, y gwirfoddolwyr, y grwpiau cymunedol, ysgolion lleol, i ddod allan ar y tirwedd i dysgu mwy amdano ei ardal ac hefyd sut i gwarchod yn y dyfodol. And then the staff who are doing the fire will come and will burn it. Da ni yma yn ddringair o Benegair gyda grŵp o wirfoddolwyr i dorri eithin. Mae'r eithin wedi cymryd drosodd dros y blynyddoedd. Mae'n achosi difrod i'r safle ac hefyd mae'n golygu fod mae'n anodd i ddarllen hanes y safle. So, trwy gweithio gyda'r grŵp o wirfoddolwyr ardderchog, da ni'n gallu gwneud lot o waith i sicrhau bod mae'r cadwraeth y safle yn cael ei diogelu i'r dyfodol. A nawr mae'r bringair o Benegair yn edrych yn well na mae hi wedi ers tua 10 neu 15 mlynedd ac da ni'n gobeithio fod byddwn ni'n gallu gwarchod a gyfalu am y safle i'r dyfodol. Mae hwn wedi rhoi y cyfle i llawer o bobl o gymunedau gwahanol ymgysylltu gyda'r prosiect. Hefyd, da ni wedi cael lot o adborth bod pobl yn darganfod leoliadau newydd trwy gwirfoddoli gyda ni ar y prosiect yma. Fel rhywun sydd yn o'r ardal a wedi bod i ffwrdd i'r brifysgol dod nôl, dwi'n defnyddio'r llawer o'r parc cenedlaethol a felly fel ffordd o rhoi nôl, dwi eisiau licio gwirfoddoli efo pawb yma, edrych ar ôl yr ein amgylchedd ac mae jyst yn gwych dod i ganfod mwy o'r ardal lle do'n ni'n nabod y blaen sydd ar y step yn drws. Dwi wedi dysgu lot trwy gwirfoddoli hefo'r wahanol prosiectau Carneddau yma. Lot o'r gwaith dwi wedi bod yn gwneud ydy ar safleoedd archeolegol. So mae wedi bod yn dda dysgu mwy am yr archeoleg. A hefyd, wastad arbenigwyr eraill o gwmpas, so ydych chi'n dysgu mwy am y cynefin. Hefyd, sut mae y prosiect yn ceisio wneud y gwaith cadwraeth a be mae'r ymgyrch y prosiect. So mae'n dda cadw mewn cysylltiad hefo beth sy'n mynd ymlaen. We're here clearing gorse from an archaeological site at Carneddau. This benefits the archaeology in that it makes it more visible. It also has a preservation purpose in that the roots of the gorse can cause damage to sort of sensitive archaeological deposits. Also, the dense gorse encourages little animals to dig around underneath it, and that would potentially damage the archaeology as well. But one of the big things is making it visible for people to see so that we can learn more about the archaeology that we've got on this site and sites across the Carneddau. We're cutting the gorse by hand because the sites here tend to be upstanding stony features in the ground, so walls and cairns, that type of thing. And if we used a machine, we'd potentially damage them by dislodging the stones and moving them about and changing the nature of the archaeology. So therefore we cut carefully using hand tools, and that helps us to preserve the sites in the form that we want to see them. I'm volunteering here today with the Snowdonia Society. I'm retired, I've been retired about 6 years and wanted to do stuff, voluntary stuff, to give something back to an area which I love. And so I do
I'll be out here today helping clearing the gorse. I also go out as a volunteer warden on wrth. All these things are just lovely to be able to give something back, and gets me out and gets me in a nice healthy environment. I live really locally, so we're here above Abergwyn. I live just, well, you can't see it at the moment, but Llanfabechan, which is just along the coast that way. So it's really great that there's somewhere so local to join in, because it's literally a couple of miles away. It's nice to be out, it's nice to be giving something back. It's quite satisfying as well when you actually get something done. So we've done very Seeing the impact of what we do straight away is brilliant. I know that volunteers have appreciated coming again and again. Over time, over a number of days, over a few weeks, they can really see the progress that we've made, which is just puts a smile on your face and helps you to be proud of what you've done. Felly ar y prosiect yma, ni'n cydweithio efo'r RSPB, sydd yn rhoi llawer o mewnbwn amdano'r adar sydd yn nythu yn y ardal yma. Felly mae hyn yn pwysig iawn ar gyfer nifer o adar wahanol. Un o'r rai sy'n ni'n cyffroes iawn amdano yw'r bran goes coch. Felly mae'r partneriaeth yma, cydweithio efo'r RSPB, efo'r archeologists yn holl bwysig I cael ardaloedd I ffocysu y torri arno. Oherwydd ni ddim yn trio cael gwared o'r eithin o gwbl, ni'n trio ffocysu ar danau archeolegol, ond hefyd lle mae'r bran goes coch yn penodol yn bwyda. Pan da ni'n llosgu'r eithin, da ni'n llosgu mewn caej, fel bod e ddim ar y tir. A mae hyn oherwydd mae'r nutrients gyd yn gallu mynd yn ôl I fewn i'r tir, a fydd yr eithin jyst yn tyfu nôl, falle hyd yn oed well na mae o. Mae'n yn hytrach na gwastraffu'r ash, da ni'n cael casglu ar ôl y tân. Da ni'n defnyddio un ffordd yw defnyddio mewn compost yn meithrinfa goed ni. Mae'r gwaith da ni'n gwneud yma ar y tirwedd yn rhan o'r cwrs agored Cymru. Mae'r disgyblion yn gwneud rhan o ysgol Dyffryn Ogwen. Mae'n cael cyfle I weithio tuag at gymhwyster tra codi ymwybyddiaeth ar gyfer yr ardal maen nhw'n byw, yr ecosystem, sydd mae gen nhw rhan mawr. Mae hwn yn rhan etifeddiaeth nhw. Wedyn, dwi'n bod nhw'n reit bwysig bod nhw'n cael hwnna. The things I've been enjoying most is learning new things about plants and stuff, going outside, exploring and, just getting out and stuff. Sut mae o fydd personol? Gwyneb yn bach hapus bod nhw'n deud bod nhw yn rhewi neu di blino neu ydy'r amser fynd adre eto, ond mae nhw'n deud efo gwên, chwarae teg. Felly mae yna llawer o rhesymau pam mae'r prosiect clirio eithin yn rili bwysig. Yr archeoleg, y bywyd gwyllt, yr bioamrywiaeth, ond yn ei chalon y pobl. Cael pobl allan ar y tirwedd yn helpu I warchod at y dyfodol.